Also d'Aarbecht ass éischtens emol ganz wichteg, well d'Stereotypen, déi fänken un, wann d'Kanner kleng sinn. A dat kréie mer wierklech mat, wa mer déi Froe mat de Kanner duerchginn. Zum Beispill ass haut diskutéiert ginn iwwer Beruffer, Pilot, dat sinn éischter d'Männer, Stewardess, dat sinn éischter d'Fraen. Dat sinn awer Biller, déi d'Kanner ganz kloer an de Käpp hunn, obwuel dann awer och emol erëm een während dem Spill seet, Ah, mee ech am Fliger war, do war awer och e Mann do. Wat dann awer och erëm wichteg Aussoe sinn, datt d'Kanner och aner Saachen mat op de Wee kréien, aner Modeller kréien. Also d'Stereotyppen, déi gi bekämpft, wann, am beschten, wann een nach jonk ass. L'idée au départ, c'était vraiment un projet euh, de c'est un projet qui a été vraiment initié par Carole, qui a créé ensuite toute une équipe autour d'elle et puis euh, petit à petit le jeu est, a été créé en prenant aussi euh, des études qui ont été faites au liseur. Donc en fait c'était l'idée de valoriser d'une part euh, ce qui est fait en termes de recherche au liseur et puis de l'apporter euh, à pour des adultes, pour des, pour des ados et aussi pour des enfants pour sensibiliser euh, les différentes générations euh, aux stéréotypes de genre.